Padâ bân orèng ghi' dhi'-tandhi' ro sapa sè ngakowa, nèng? Jhâ' du popo èlang. Sapopo èlang, sandhâ soghi pangoca', "Arotang tello popo." Ri'-bâri' dâ' emma tello popo? Halo, tello popo? Dâ' emma tello popo? Wahai Pa' Popo 50 popo. Dâ' emma ri'-bâri'in, sandhâ soghi ma' ngako satèya. Oh, polana andi' manto sè ta' andi' pangoca', "Dhu, nyambi apa ro, jhâ' ghun nyambi rowa," èko. Betul? Mon ta' nyambi rowa. Mon ta' nyambi rowa. Yâ ta' kèra dhâddhi rèya. Yâ. Mon ta' nyambi rowa ta' kèra dhâddhi rèya. Oh, aku nyambi rowa. Oh, jhâu-jhâu. Tang ana' ghun èpakana rambutan. Polana mon molè pèra' ghun lè-ollè rambutan. Tang ana' ghun èpakana rambutan. Ta' dâlâ brebek makè tabun. Adhu, sandhâ soghi, mattowana bâ ngoca', "Mon lakèna Siti." Ollè proyek tello'. Arè sapa sè mellè? Mon bânnè lakèna Siti. Dâ' emma lambâ' lakèna Siti. Abinè polè. Sampèyan ma' terapas, kan? Mon èkoca' èpaabinèya polè, kowa. Allah, èngghi bhender. Mohon maaf, Kiai mau duduk sebentar. Bu-rabuwân locota. Orèng andi' dhunnya nèka bân andi' èlmo nèka, rata-rata rajâ mosona. Mara mon ta' parcajâ sampèyan. Sampèyan, orèng andi' dhunnya nèka berarti orèng sè èberri' nè'mat. Orèng sè andi' èlmo nèka berarti orèng sè èberri' nè'mat. Rata-rata orèng sè èberri' nè'mat mahsudun, èkaènto èkadengki bân orèng. Ta' osa congo' ka tellor, jâ'. Ghulâ sè pangalaman nèng nèka, pangalaman-pangalaman apidato-pidato, polana ghulâ marè abhânta ka rèng sè nya'-bânnya'na orèng. Mator, "Oh, ampon, Kèyaè." Sè dâjâ la. Ka rèng soghi sè nèka kèya, "Ta' onèng, Kèyaè, jhân lancar rejekkè, jhân èkamoso bân tan-tarètan." Tolès bhâi ghulâ, bâdâ iyâ nè. Sapanèka jhughân sè berjuang è madrasah, lembaga pendidikan, pesantren. Ta' onèng, Kèyaè. Jhân bânnya' santrè, jhân bâlânnya, jhân èkamoso bân orèng kèya. Oh, berarti padâ duwâ'. Dhâddhi jhân orèng jhân èlmona jhân santa' di-budi bâ keramat, jhân èkamoso. Orèng andi' dhunnya, pas orèng pas lebur kabbhi, mosona jhân bânnya' dâteng. Dhâddhi mon rajâ jeddhingnga, rajâ bucarrèna. Kan pas èberri', èberri' napa? Èberri' warning, perhatian. Apa katanya? Embiyan mon tekka hajat, usaha'aghi jhâ' patè dhâng-peddhâng ka orèng. Mon peddhâng, langsung dâteng mosona. Wah, rèng binè' wah ngoca' rèng lakè' adâ' parjuwanganna, adâ' pangorbananna, mattowa. Billahi sakè'. Nyo' ta' ghi, ghi? Èngghi, èngghi bhender, ghi. Mon ta' parcajâ, embiyan ghulâ tanya ka lakè'an. Orèng èsonnat nèka sakè', ghi? Kalangkong. Sakè', ghi? Sakè'. Mon orèng asonnat nèka sakè', ghulâ matora ka sampèyan, matora, bâ' endâ' embiyan èsonnat polè. Wa, èdingngaghi, ro? Dhâddhi can lakè'an èsonnat sakè', èsonnat polè ta' endâ'. Ghulâ tanya ka binè'an. Èdinga', nang, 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 nang. Nang, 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 nang ghâllu, nang, nang ghâllu. Ghulâ tanya ka binè'an, orèng lahèr nèka sakè'? Endâ' ngandung polè? Endâ' ghâllu, arè', dâ' rem, arè'. Kan berarti ta' patè sakè'.